Herkese iyi akşamlar. Bu akşam konuşacağımız konu yaptığımız en büyük finansal hata olan satmak. Hepimizin başına geliyor. Pandemi, küresel krizler, finansal çöküşler, savaş tamtamları ve haberlerde sütun sütun önümüze atılan ekonomik kriz söylentileri. Günlerimiz panik halinde geçiyor. Bu dönemde yatırım araçlarının birçoğu hızlı bir şekilde değer kaybediyor ve birçoğumuz da yatırdığımız paralarımızın gün be gün değerlerinin nasıl eridiğini görüyoruz. Bu süreç resmen bir psikolojik savaş dönemi ve bizi tek bir karara sürüklüyor. Satmak ve kurtulmak. Bu süreç öyle büyük bir psikolojik sıkıntı ki paramızın her gün eridiğini görmek, yatırımlarımızın değerinin nasıl düştüğünü görmek bizleri büyük bir buhranın içine sokuyor. Beynimiz söz konusu parayı kaybetmek olduğunda acılar içinde bizi kıvrandırıyor. Burada beynimiz gece ve gündüz demeden aynı kısır döngünün içine giriyor. Satmalı mıyım, beklemeli miyim? Ya param daha fazla düşerse, ya paramı kurtaramazsam? 2008 mali krizini düşünün. Daha piyasanın çökeceğinin ilk adımları açığa çıktığında milyonlarca insan bütün varlıklarını elden çıkardılar. Yani piyasanın düşüşün ilk işaretinde herkes hemen pes etti. Günümüze geldiğimizde 2008'den bugüne kadar piyasalar tam tamına 7 kat birden büyüdü. Yani krizde panik yaparak satanlar kaybetti, sabırla bekleyenler, hatta o panikle ucuza mallarını elden çıkaran kişilerden o lotları toplayanlar 7 kat zenginleşti. Bu nedenle de insanların yaptığı en büyük finansal hata kriz anlarında paniklemek ve yatırımlarını elden çıkarmaktır. Finansal piyasalardaki başarının en temeli piyasayı zamanlamak değildir arkadaşlar. Piyasada kalmaktır. Eğer siz güvenilir bir şirketin hisse senedine sahipseniz ya da yatırım fonunuzda ya da portföylerinizdeki şirketler gerçekten güvenilir şirketlerse, finansal döngülerdeki bu olumsuzlukların sizi paniğe sürüklemesine izin vermemeniz lazım. Bu dönemler, yani bu olumsuz dönemler portföyünüzdeki tutarı düşürebilir. Portföy değerinizi azaltabilir. Ama içsel değerinizi azaltmaz arkadaşlar. Eğer siz dünyanın en büyük şirketlerinden birinde 1000 lota sahipsiniz, siz o kriz döneminde de 1000 lota sahipsiniz. Kriz bittikten sonra büyüme döneminde de 1000 lota sahipsiniz. Hatta şöyle ki, eğer siz akıllı bir yatırımcıysanız yapacağınız şey kriz dönemlerini beklemektir. Bu noktada çok ünlü bir söz vardır. Kapitalistler büyüme dönemlerinde zenginliklerini arttırırlar ama kriz dönemlerinde zenginliklerini katlarlar. Bence bizim ülkemizdeki yatırımcıların en büyük sorunu uzun vadeli yatırım planlarının olmaması. Borsayı bir oyun makinesi gibi görüp ondan hızlıca para kazanıp o parayı çekme derdindeler. Oysa unutmayın ki piyasa sadece sabırlı yatırımcıyı ödüllendirir. Eğer içsel değeri yüksek, büyüme potansiyeli yüksek, finansal değerleri istikrarlı ve güvenilir güçlü şirketlere yatırım yaptıysanız piyasada beklemeniz size sadece para kazandırır. Lütfen piyasayı bugünle sınırlamayın. Anında büyük kazançlar beklemek yerine izin verin yıllar yatırımlarınızı büyütsün. Siz oturun bunu izleyin. Emin olun ki Buffett gibi bütün büyük yatırımcılar hep aynı sistemle başarıya ulaştılar. Lütfen piyasanın agresif olarak düştüğü dönemlerde içinize girecek o panik duygusunu tanıyın. Bilin ki dürtüsel olarak aldığınız her karar finansal dünyada ayağınıza takılan çelmedir. Stresli anlarınızda karar vermeyin arkadaşlar. Borsada hisse senedi almaktan daha önemlidir hisse senedini satmak. Bu yüzden bu tarz kararlarınızı lütfen aceleye getirmeyin. Çünkü emin olun ki sakinleştiğinizde fikrinizin değişme ihtimali çok yüksek. Sonradan pişman olmaktansa lütfen belirli bir plan üzerinden ilerleyin. Kendinizi de lütfen kimseyle kıyaslamayın. Kimsenin başarısı sizi ilgilendirmez, kimsenin başarısızlığı da sizi ilgilendirmez. Tecrübe edinmek isterseniz onları dinleyebilirsiniz. Ama kendi finansal bilginizi oluşturursanız sadece kendi deneyimlerinizden ve bilgi birikiminizden güç alarak yola devam edersiniz. Kendinizi başkalarının getirileriyle kıyaslarsanız, başkalarının başarılarıyla kıyaslarsanız bu sizde
davranışsal dürtülere neden olur. Ve finansal piyasalarda başarılı olabilmek için soğukkanlı olmanız gerekir. Soğukkanlılık için de finansal bilgilerinizi arttırmak ve bir plan çerçevesinde ilerlemeye öğrenmeniz lazım. Unutmayın, dünyanın zorlukları bitmez arkadaşlar. Tarihten bugüne baktığınızda piyasalar defalarca kez çöktü. Ama her seferinde de toparlandı. Sermaye kendini zaten hiçbir zaman yok etmez. Siz de bu çöküş dönemlerinde akıllı yatırımcılar gibi davranın. Soğukkanlı olun, doğru bir yatırım portföyü oluşturun ve bu dönemde eğer bulabiliyorsanız kaliteli bütün malları ucuz fiyata toplamaya bakın. Emin olun o çöküş dönemleri toparlanmaya geçtiğinde eskiye göre çok daha zenginleşmiş olacaksınız.